2015 чылда Чазактың кылган ажылы дээрге-ле ам ол хөй кижилерниң кылган ажылы дийин. Күрүне албан хаакчыларының, муниципалдыг албан хаакчыларының шуптузунуң ниити ажылы-дыр ол. Ынчангаштың ам хөй кижиниң кылган ажылын каян-даа демги четпес деп болбас. Ажыл болза хөй кылдынган-дыр. Бөгүн бюджет дугайында Чазактың даргазы болза Шолбан Валерьевич чугаалады. Дыка хөй демги сан-чурагайлар база эки талазынче чорупкан-дыр. Ылаңгыя 2014 чылдың Чазак ажылы-биле 14-15 чылдың ажылын база анализтеп тургаш чугаалады. Оон алгаш көөрге, ниити республиканың бүдүрген продукциязының саны болза хөй болуп турар-дыр. Инвестициялар саны болза база өскен-дир. Инвесторлар республикаже хөй кирип турар. Оон аңгыда республика болза көдээ ажыл-агыйлыг республика-дыр. Көдээ ажыл-агыйынче болза элээн хөй акша-көпеекти чорудуп турар. Түңнелинде болза «Чаңгыс суур, чаңгыс бүдүрүлге» деп проектилер болза дыка сайзырап турар. Суур санында-ла «Кыштаг аныяк өг-бүлелерге» деп проект база эгелей берген-дир 15 чылда. Оон ам көөр болза, тудуг талазы-биле база элээн хөй чедиишкиннер бар-дыр ийин. Черле иштинде кожуун санында, суур санында болза ам черле тудуглар база чоруп турар. Ындыг-даа болза ам Шолбан Валерьевич четпестерге база бөгүн доктаады. Ол дээрге ам өг-бүлениң доходу база эвээжеп турар-дыр. Орук тудуу, көвүрүглер тудуунуң талазынче улуг хемчегни алыр болза эки. И республикада школалар, садиктер болза саны четпес. Ынчангаш Чазак бо айтырыгларже болза улуг кичээнгейни болза онаарын болза көрүп турар. Ынчангаш ам бөгүн депутаттар Чазактың 2015 чылда кылып чоруткан ажылын хүлээп алган.